Oke guys, welcome back to DDM Gamesy. Ya, jadi pada video kali ini kita akan mencoba distro Linux yang saya rasa udah tua ya di dalam dunia distro perlinuxan. Jadi kali ini kita akan mencoba distro ini di komputer ataupun PC dengan spare part yang lawas lagi cuy. Ya karena emang saya nggak punya dana sih buat upgrade lagi ya kan. Aslinya itu niatnya kemarin mau upgrade ke soket H55 ya, cuma karena masih adanya di LGA 775, ya udah saya akhirnya pakai aja si soket ini. Ya tapi nggak apa-apa lah, seenggaknya ini masih bisa dipakai buat sekedar kalian browsing ataupun main game ringan. Daripada mungkin kalian yang masih pakai Windows 7 ataupun maksa untuk pakai PC seperti ini di Windows 10. Lagi sahabat juga masih pakai PC kayak gini ya cuy. Ya oke lah, seperti itu dulu. Kita masuk ke opening dulu cuy. Ya oke, jadi pada video kali ini kita akan mencoba distro Linux dari Best Debian. Iya, Best Debian-nya langsung cuy. Tapi untuk Debian sendiri saya menggunakan Debian versi 11. Oke, jadi untuk spesifikasi PC yang kita pakai kali ini adalah PC dengan spesifikasi motherboard G31 dari soket LGA 775 milik brand Asus cuy. Asus dengan seri P5 KPL AMSE. Ya ini mungkin mobo yang cukup legenda ya cuy, karena ini mobo-mobo di warnet zaman dulu cuy. Dan untuk versi yang ini saya menggunakan versi yang off board, jadi nggak bisa pakai VGA on board dan wajib menggunakan VGA eksternal atau eksternal GPU ya cuy. Dan untuk eksternal GPU-nya pun ini saya menggunakan versi yang sangat kentang cuy. Jadi saya menggunakan versi dari GT430 1GB DDR3 dari brand merek Zotac cuy. Selanjutnya untuk prosesor. Untuk prosesornya sendiri saya menggunakan Core 2 Duo E6750 dengan clock speed sebesar 2,66 GHz. Dan untuk RAM-nya sendiri saya menggunakan maksimalkan ya cuy, 2x2 GB DDR2 karena soket G31 itu cuma mentok 4 GB. Kalau seenggaknya bisa 8 GB ada sih, ada, cuma jarang ya. Kalau mungkin sekitar 8 GB itu biasanya 2x4 ataupun 4x2. Ya intinya jarang-jarang ada brand DDR2 G31 itu bisa mentok ke 8 GB. Wait cuy. Kenapa saya nggak milih distro Debian 12 cuy? Alasannya cukup simpel, karena driver si Nvidia ini dia itu cuma ada di Debian 11 ya. Sebenarnya bisa menggunakan versi driver 520-nya Debian 12. Tapi itu nggak sestabil punya yang ada di kernel Debian 11 ini. Jadi untuk kernel Debiannya ini pakai kernel 5.0 ya cuy. Ya itu cukup jadul ya. Ya seenggaknya masih LTSC lah sampai tahun 2026 si distro Debian ini. Daripada masih pakai Windows 7 ya kan. Ya oke, jadi kita akan coba beberapa ya seperti biasa lah, kita akan coba beberapa game karena di DDM Gamesy pasti isinya game ya cuy. Udah jelas nama channelnya di DDM Gamesy. Lagian siapa juga yang mau lihat channel kayak gini cuy, channel gak jelas ya kan. Dan saya rasa ini cukup worth it untuk buat kalian yang cuma hanya ketik-ketik ringan ataupun buat browsing, buat videoan. Ya intinya buat pekerjaan ringan-ringan saya rasa ini cukup mendukung lah daripada kalian pakai OS yang sudah tidak disupport lagi. Oh iya, sistemnya ini cukup ringan. Untuk idle-nya dia hanya memakan sekitar 800 MB-an itu waktu awal booting, dan kalau idle kalian sudah menjalankan banyak aplikasi itu sekitar makan 1,2 gigaan ya, 1,2 gigaan karena ini masih base cuy, belum diapa-apain, jadi masih murni. Ya oke lah, kita langsung coba aja gimana performanya pada PC spek rendah kayak gini. By the way untuk PC kayak gini nih biasanya dijual sekitar 500 ribuan ya, enggak sampai 500, 350 sampai 550 ribuan cuy. Ya segituan lah intinya. Itu yang tanpa VGA ya. Untuk VGA nya sendiri dia biasanya sampai 240 ribu. Cuma saya nggak rekomendasiin VGA si GT430 ini cuy. Saya merekomendasikan untuk VGA SD 7000 series miliknya Radeon, karena itu lebih optimal performanya cuy. Dan itu drivernya juga kebaca waktu saya pakai di Debian 12 seperti video-video saya sebelumnya. Ya intinya gitu aja, kita langsung tes gimana performanya. Let's go cuy.
Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. I know, I'm a hustler, I go. Got me running, got me gunning for thrones. I won't go back, no pass, blow past so fast. I'm gone, grow fast, big splash, all cash, like watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, I'll be eating Kobe steak hot. La da da, got that fish sushi grade raw. La la la, I'm on vacation, I'ma stay off. La la la, now I'm taking all my days off. La la la, yeah, I'll be in the top spot, putting work in, cause I'ma be a boss, yeah. In a penthouse, jacuzzi, turn it hotter. On the roof, waiting for me is a chopper. Cha-cha-cha, I'm living in a daydream, yeah, it may seem, but I manifest this every day, see. I got things I've been working on daily, and I stack it all up to this mainstream. I got the attitude, do what I have to do to be the best in the game, got gratitude. No bad mood, just fat views, ooh. Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. Blow up, yeah, I just wanna blow up, yeah, I just wanna blow up, yeah, I just wanna blow up, blow up, blow up, blow up, blow up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Oke, jadi gimana menurut kalian? Apakah ada yang mau coba OS Debian 11 ini? Mungkin nanti tutorial cara installnya saya kasih ya di channel sebelah ya. Kalau kalian mau silahkan visit aja, nanti saya kasih linknya di deskripsi ataupun di pin komentar. Oke, thanks for watching. Kalau ada yang salah silahkan dikoreksi. Kalau ada kata-kata yang kurang berkenan, tolong dimaafkan karena kita sama-sama belajar di sini cuy. Oke, thanks for watching. See you next video and bye bye.